Mayap a abak pu. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yayampang dari Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Remy and Zenny Mercado and family, Chito Carreon, Almario Juan Bongalura and family, Alexander Nicdao and family, Rosvi De Leon and family, Palasigue and Sagum family, Engineer Raul Canlas and family, Danilo Antonio and family, Roger Arceo and family, Rudolph and Joan Lopena, Juanito Palasigue. Makanyan mu naman pu, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions dari Abelardo and Lourdes Silo, Jesus and Jacqueline Manakmul, Melka Cagite, Telma Isabel Cagite, Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan na ning Hulyo. Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto. Para karing kapatad tamung meyamu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan dari Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Christopher Carreon, Erlinda Juan, Jose Timog Jr., Ligaya Arceo, Felicidad Bondoc, Fernando and Lorenzo Rivera, Cirilo and Corazon, Rico Magtoto, Rodolfo Magtoto, Pasencia and Teofilo Palasigue, Jesus Corazon Palasigue, Marciana and Francisco Sadsad, at ding madlang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at kanta taya ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya, kapayapan, at lugud ning Ginu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a abak pu karing sabla. Mayap a abak mu naman pu. Kapatad, kaniting ka-17 Domingo ning karinuan a panaun, Jesus tuturu na kekatamu, nung makananu tamung makiugnayan king Ibpa, karin tamu makiagum king pamanalangin. Ing bie tamu, bie yang pamanalangin. Kapamilatan ding kekatamung kayadwanan at relasyun king balang metung at metung, tune pin mibie-bie tamung ganap kaya. Kapatad, bayu ta pung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, kekata pang aduan ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kanuan a kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan, idala ta sana angga king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu. sasamban da ka, paigayan da ka, pasalamatan da ka, maragul mung ligaya. Dios Ari mabuhay, Dios Ibpang mayupaya, Ginu ning Dios king kakatas-katasan, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. King kakatas-katasan, kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ikang bukud, Ginu. Jesucristo, kagum ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. King kakatas-katasan, a king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. King kakatas-katasan, a king yatu kapayapan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iking talapanwalu da ring sablang manalig keka, nung ala ka, e ke mikasikanan king nanu pa man, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan ampong antabayanan mu kami ba mi lang balung gamitan ding lelangan mu king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at maghari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat ing Ginu nganang migsalita, ing kulisak laban king Sodoma at Gomora tutung masikan, tutu nang mabayat ing kasalanan da. Dulung ku karin at lawan ku nung nanu pin ing debatan da ngan ding sablang sasandali ning kulisak laban karela a miras kanaku. Buri kung bitasan tune, ding aduang lalaki meko no karin at sinulung lang papunta Sodoma, kabang ing Ginu melakwan yang makatalakad kayabe nang Abraham. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana kaya, Talagang pakisintangan mu la ring banal kambe da ring makasalanan. Nung sakaling atin 50 taung banal king siudad, talagang balausnan ne pang sintangan at e me patawaran ing siudad, alang-alang karing 50 banal atyu karin. E mu sana babalaus daraptan ing mangamate la ring banal kambe ring makasalanan, at pakitulad mu la ring banal karing makasalanan. E mu sana isipan ing makanyan. Makanyan ya wari ustisya ing ukum ning meto sikluban. Ing Ginu mekibat ya, Nung karin Sodoma manakit kung 50 banal, patawaran king kabilugan a siudad alang-alang karela. I Abraham ngana naman minatba, Tutu ku pin mapangangas magsalitang makanyan king Ginu, ngening aku mistula ku mung alikabuk a tabu. Dapot sakaling kulang lang lima king 50 ring banal, sintangan me pa mu rin ing siudad pauli ring limang deta? Ali ke, nganang mekibat. E ke sintangan nung manakit kung 45 banal karin. Pasibayu i Abraham ngana, Nu mong 40 banal ring atyu karin, e ku daptan ita. Nganang mekibat, Alang-alang karing 40. I Abraham ngana pang migsalita, E mu sana pagkasala, Ginu ku, nung aku magsalita ku pa. Makananu nung 30 ding banal atyu karin? E ku pa mu rin daptan ita, nung manakit kung 30 banal karin, nganang sinabi. I Abraham kanita ngana, Tutu pin mapangangas nung makanyan kung magsalita, dapot nung adwa la mung pulung katau ring banal atyu karin. E ke sintangan ing siudad alang-alang karing 20, nganang mekibat. I Abraham ngana pasibayung migsalita, Mu sana ikakamua, magsalita kung misan namu, o nu mong 10 la mu katau ring banal a mayakit karin. E ke pa mu rin sintangan, alang-alang karing 10, nganang mekibat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan da ka, Ginu, king kabilugan kung pusu. Pablasang ing aus ku keka pekiramdaman mu. King arapan da ring anghel, purian da ka. Magsakab ku banda king arap ning templo mu, at pasalamatan ke ing lagyu mu. King kapamilatan ning pakalulu, katapatan mu, pepaligayan me arapan ding sabla ing lagyu mu, ing pangaku mu. King aldo minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe, pepasulungan mu ku king sikanan mu. Bista man ya ing katasan, ing Ginu akakit na la ring pakumbaba. Bista man ya ing matas a kabilian, apapansin na la ring atyu king marayu. Lalakad ku man busal ding kasalang ku, pagkalaman mu kung bie, king arapan ding kasalang kung mikakasbu, igduang me ing gamat mung kaili. King gamat mung wanan, pagkalam mu kaku ing pamagwagi. Ing Ginu ya ing ganti para kaku king kekaban ning bie ku. Alang angga, o Ginu, ing pakalulu mu. E me paimburisan ining makatanging depat da ring gamat mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kapatad, kanitang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king binyag mu naman, mipasublian kayung mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan na ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios a pepasubling mebie kaya. Kanitang misan, mete kayu king kamatayan a espiritual, a pasari ning kasalanan, pauli ning entil kayung e mesirkumsisyun. Dapot ngeni, ing Dios binyaya na kayu kambe nang Kristo, pepatawaran na katamu karing kasalanan tamu. Inigitan ne kayupayan ing batas, kelisan ne ing listahan ding kautangan tamu, a sukat pikabayaran at leko reng lubus at pinaku ne king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bagkus Espiritu ne ning pangayampun yu bilang anak ning Dios, at king upaya na karin tamu miririnan karaptanan, maus Abba, ngana wari, Tatang king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus atyu ya king metung a lugal, manalangin ya. Kayari nang menalangin, Ing metung karing keng alagad ngana kaya, Ginu, ituru mu ke pung manalangin, antimo nung makananu nong tirung Juan ding kayang alagad. At i Jesus ngana karela, Neng manalangin kayu, anti kening sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamagari mu, ibie mu kekami king balang aldo ing kakanan mi aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling ikami mismu patawaran mi ya ing balang mikautang kekami, at e mu ke paintulut ing marap kami king maigpit a kapagsubukan. Sinabi na namang Jesus karela, Nung mong ing metung kekayu atin yang kakilala, at pintalan ne niti king kapitangan nang bengi at sabian na kaya, Abe, paraman mu ku pa mung atlung kapirasung tinape. Ing metung kung kakilala, kadatang-datang na pa mu king bale ku, menibat ya king makabang pamaglakbe, at ala kung bitasang ayampang kaya. Ating taung pintalan, makibat ya ibat king kilub bale, e mu na ke pangabalanan, makakabat ne ing pasbul, pakakakira na kami rening anak ku. E na ku malyaring mibangun pa para dinan da ka king aduan mu. At sasabian ku kekayu, nung e ya mibangun at dinan neng tinape, pauli ning kakaluguran ne, mapilit ya mu ring mibangun, at munye king sablang kailangan na ning kakaluguran na, nung makulit yang mamaus, manyawad kaya. Inya sasabian ku kekayu, mawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kayung pasbul. Uling ing ninumang manyawad mirinan ya, ing ninumang manintun manakit ya, ing ninumang mamaus king pasbul mibuklatanan ya. Ninu mong tata kekayu ing munye ubingan kaya nung manyawad yang asan, o kaya munye ing alakdan nung manyawad yang ebun? Nung ikayu pin, lipat ning kekong karokan, balu yu lang dinan mangayap a bage ring kekong anak, e kasi ing Ibpa yu karin banua, lalu nong balung dinan king Banal a Espiritu retang sablang manyawad kaya. Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu kaniting masanting a kayabakan. Palakpakan taya ne pa ing Apung Ginu, mayap a abak pu kekayu ngan. Good morning to everybody. Ne pu kasanting ebanghelyu, balamu makatagun ya king kekatamung kapalyarian, kaybat na ning parmenggong manuran at ngeni sinlage ing aldo, ne pu. Atin metung a kasebian ngana, "We pray as we live, and we live as we pray." Tayo ay nananalangin habang tayo ay nabubuhay, at tayo nabubuhay habang tayo ay nananalangin, ngana. Lawen ye pu, to live and to pray, adwa lang bage rin, ne pu, pero mitugma la, mikambal la. To live and to pray, may malaking kaugnayan o koneksyon yan. Our earthly life and our prayer life are deeply intertwined. E mu apikawani, ne pu, nung talagang talasalpantaya ka. Pagkalub na ning Apung Ginu ing mayap a bie, uli na ning pamanyalpantaya mu kaya, at the same time, ing kekatang kaugnayan kaya, ne pu. Ing kekatang pamanalangin, ampong aldo-aldo pamibie-bie, pagkalub na ning Apung Ginu. Halimbawa, ing mayap a bie. Ing mayap a bie, mayap uli na ning mapangadi tamu, mapanalangin tamu, ne? Lawen ye pu, tiru ne ning Ginu tang Jesucristo ining panalangin a Ibpa mi. Kareng egana-ganang aspetung den, dening mialwang sitas o sasabian na, makayagpang ngan king nung makananu tang mibie-bie, makaugne king Dios at king balang metung at metung. Lawen ye pu, deng masanting a bage daratang la bilang bunga na mu ning pamangadi. Atanggap ye pu ita, deng mangasanting a mangapalyari king bie tamu, bunga na la mu ning kekatang pamangadi at pamanyalpantaya king Dios. Lawen ye, balu yu pu anyang Biyernes, July 25, piyesta mi pu keni Betis, keni king lipat tamung kai. Meko ku keni mumuran. Alas 8 ning abak, kalakas ing uran. Miras ku Betis, makaslag ing aldo. Nya balamu, sorry ne, balamu mu, anya ating mengutang kang Apung Eloy, ating man-interview kayu, neng e ne pekibatan, kai. May kaugnayan ba yung magandang panahon sa ating pananampalataya? Meron, my dear brothers and sisters. Kasi dakal la reng mangadi, dakal la reng mamaus king Apung Ginu, natural, ibie na yan. Mekad ngeni, peruminggu, mumuran. Alus-alus balang oras, mumuran. Ot mu ngeni, makaslag ing aldo. dakal ta bisang simba, manalangin, bante ta mabasa. Agyang talasan tamu ing albug kekatamu, at least, mekasimba tamu. Ikwa ya pu itang logic a ita, nung sasalpantaya kayu, kaluguran kung kapatad. Nya pin sinabi ku, deng masanting a bage a daratang king bie tamu, bunga na la mu ning kekatang pamangadi. Lawen yu king kekatang pamilya. Lawen yu ing kekang pamilya. Yan a sabi mung nya masanting ing kerarasdan ning kekang pamilya, ning kekang pamanalangin, pamanyalpantaya king Dios. Well and good, ne pu, nung mapangadi tamu. Makaya mu naman, karing kekatang kaluguran. Nung e ta mipariwara, kikilalanan mu la ring kekang kaluguran, ibat la king mayap a bili, yan, mayap ta pamibie-bie uli da ring kaluguran tamu. King kekatang obra, makaya mu naman, ing epektu na ning kekatang gagawan, yan pin atyu king kekatang pamangadi, pamanyalpantaya. At makaya mu ring kekatang kabiayan, nanu man ing kekatamung kabiayan, yan, epektu na mu naman ing mayap tang relasyun king Dios at karing balang metung at metung. Nya kening ebanghelyo, kitang da ring alagad, "Lord, teach us to pray," ngana. Ginu, ituru mu keng manalangin. Kasi ba, mabibigla la pu rening apostol. Ing karelang maestro, mapangadi ya. We are reading the Gospel of Saint Luke. And Saint Luke's Gospel is about Jesus, the praying Jesus. Asne kapangadi ing Ginu tang Jesucristo, ne pu. Magumpisa ing aldo, mangadi ya, manalangin ya. Mapupus ing aldo, munta ya keng tahimik a lugar, manalangin ya. At makaya mu naman, anya akakua na sigurung makapanulu, makapagmilagru, uli na ing upaya ning Dios atyu kaya, uli na ning epektu ning kayang pamanalangin. Nya me-engganyu la pu rening alagad. Uling akakit ing Ginu tang Jesucristo, asne kapangadi. At akakit ing epektu na itang panalangin a ita king kayang pamibie-bie. Nung makananu yang manulu, nung makananu yang makapagmilagru, nung makananu yang makapagsalita ibat king kayang Ibpa, ding kayang amanu, yan uli na ing kayang pamanalangin. Nya para kekatamu, makanyan mu naman ing pamaglapit tamu king Apung Ginu. "Lord, teach us to pray." As if we are saying, "Lord, teach us to live better," nga tamu. Ginu, ituru mu keng mika direksyun ke bie. At the same time, mayap a pamibie-bie. Uling, nung lawen yu, akakit tamu ini king kapamilatan ning kasopan na ning Apung Ginu. Nya lawen yu naman, kabaligtaran. Obat mipariwara ing kekang bie. Pota e na ka mangadi, pota e na ka manalangin, ne pu. Nya ning kai, deng aliwa, nanu ing epektu na ning pamangadi, potang deng aliwa, istung gusut ne ing bie mu, e ka kasi mangadi e. Kailangan mangadi ka, nga tamu, ne? O kaya, deng makipagsapalaran keng aliwang bansa, ning kaya masakit pu ita ing bie na ning OFW. At makanyan, ay wari payalalanan tala. Potang payalalanan tala, e mu kakalingwan mangadi, ne? Ala na keka ing pengari, mangadi ka, e kakalingwan mangadi, nga tamu. Nya pin makaya mu naman, not only a prayer that Jesus taught us, but it is a way of life. Nya tiru ne kekatamu ing Ibpa mi. Nung makananu ta ing biayan, ing bie makayugne king Dios. Lawen yu, muna pang muna, potang biasa tang pasalamat. E wari, Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Misamban ya ing lagyu mu. Potang pupuri tamu, ing Dios ya mu ing kekatang pupurian, e king nanu pa man, pera, pibandian, kaluguran, et cetera, ing Dios yang yuna tang yuna king kekatang pamibie-bie, ale? Makaya mu naman, nung makananu ing relasyun tamu king balang metung at metung. Bie makaugne king Ibpa at makaugne king balang metung at metung. Itang pagkalub na kekatamu, pasalamat tamu. At lawen yu, katlu ya pa mu itang ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, itang kekatang intensyon. Matutu, kailangan tang lumapit king Apung Ginu karing kekatang pamangailangan. Pero e mu muna ita, muna ing kapasalamatan, muna ing kapurian, at muna ing pamanupad king kaburian na. Makaya mu naman, patawaran mu la ring kasalanan mi. Lawen ye pin ing panalangin ini. Antimo ing pamamatawad mi karing mikakasala kekami. Nya, it's a way of life, ngaku kekayu. E mu kabud manalangin kang mipatawaran ka kasalanan, nune pa naman, makasadya tang makasadyang mamatawad kasalanan, at oyta dapat ing batayan na ning pamanyawad tang tawad uling patawaran mi la naman detang mikakasala kekami, nga tamu. E mu ke paisaul king mabayat a kapagsubukan, king tuksu. Nune, ikabus mu kami king marok, nga tamu, ne? Kaluguran kung kapatad, king pamanalangin tamu king Ibpa mi ngayan a tiru nang Jesus, makabate nga ning anggang turu na kekatamu, kekatamu mibie-bie makaugne kaya. Itang bie pasalamat, bie manalig, bie manyawad uling dakal ta kakulangan, bie manyawad tawad, bie magligtas, makamuanan, bie itang sukat imipagkalub kekatamu. Kaluguran kung kapatad, e tamu dapat sasawang mamaus, ne, king Apung Ginu. Ding aliwa, atin kung kakwentu, misan, atlu na kung banuang sisimba, ngana, ne? Atlu na kung banuang sisimba, ot ala kung atatandanan king homilya na ning pari, ngana, ne? Nung bilangan no pu kanu reta, retang homilya, mga, nung 30 years e kanung sisimba, mga 3,000 sermons no reta, ot ala ya pang, ala ya kang atatandanan king homilya na ning pari. O chinyalens ke, pilan no kung banuang miyabe miasawa, 30 years mu naman, paglutu na ka ning asawa mu, ngaku, ne? E wari, pagsadya na kang pamangan. King pamangan a sidya na for 30 years, atin kang atatandanan, e ka mikabius, uli na ning pigsadya na ka pamangan, wa pin pu ne, ngana, ne? Kaluguran kung kapatad, ning kaya kukwentan tamu yan, pero kailangan tang persistent prayer, ngana. Kailangan magpursigi tamu king pamanalangin. Lawen ye itang mumunang pamamasa, agyang mekulit ku keng Apung Ginu, kang Abraham. Nang panalangin nang Abraham, panalangin ning Sodoma ampong Gomora na e ne samalasak, e na ne siran ning Dios. O nu pung ating 50 mayap a banal a tau karin king Sodoma, siran ye pa pu, paten yu retang 50 a reta, ali ku la, para mu karetang 50 a reta. O nung atin pung 45, ali ku la, tawaran portion. O nung atin pung 40 taung mayap, siran ye pa pu ing Sodoma, ali ku la, para kareng 40, 30, 20, pilan lang mitagan, 10, ne? 10 o lima. Buri ning sabian, ala mang 10 mayap a tau, nya mesira pa rin ing Sodoma at Gomora. Nyang minuna, ne pu. Buri kung sabian, persistent prayer, parati tang parating mangadi. Atin pin kasebian, e wari, nanu, king kekatamung pamanyalpantaya, ana kaimportante itang mangulit ka. Isung mangulit ka keng Apung Ginu, e naman tang ikang magdikta ketang buri mung marapat kaya, ali, tukian tamu naman ing kaburian na, e wari, mumuna ing dili ta, magtiaga, magpursigi, oren deng amanu, persistent prayer. E ne man didiktan taya ing Apung Ginu ketang ing buri tamu malyari keng pagawa na kekatamu, ali, tukian ta pung murin kayang kaburian. At ba, sana pin e ta sasawang mamaus. Kaya, deng aldo-aldo sisimba, ay keng parminggu, uling pung limbug ta pu keni, sinibul ya ne, pero salamat kareng manimuna, mapektu la pu rening PAM tamu. Dening aldo-aldo sisimba, pigaganakan da kayu. Deng kaya nyang misan, kaplanta, Miyerkules, sinilip ku, ay, Diyos ku, sisimba la pa mu rin. Pigaganakan da kayu, potang mga talusad kayu pu, lalu na reng senior, deng masipag sisimba, reng senior citizen. Potang rugu, mitalusad la. Pero keng daratang a parminggu ngayan, milud na ing kekatamung aldo-aldo pamanyimba, ne pu. Kaluguran kung kapatad, king kekatang ebanghelyo, pepaturu lang manalangin deng apostol, uling ikit da, ngaku pin, we pray as we live, and we live as we pray. Kabang manalangin tamu, mabibie tamu. At kabang mabibie tamu, manalangin tamu. Uling ing Dios ing sibul na ning kekatang bie. Bie alang angga pagkalub na kekatamu. Itang tune pamangailangan tamu ibie na. At king kekatang pamanyalpantaya kaya, at king pamaglugud tamu karing kaparatang tau, tune pin kasiyahan na katamu ning mayupayang Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni, ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, king kapamilatan niting lagumang panigapu, manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, e mu para karing kekatang sarili at sara-sariling pamangailangan, nune pa naman karing sablang tau. Nga tang manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing lagyu ning Ibpa mikablas ya king balang aldo ning bie tamung anting metung a bendisyun king sablang mabibie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kayarian ning Dios mayakit ya king pamagdulap tang katuliran king kekatamung kasalpantayanan a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing kaburian at batas ning Dios midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawa tamung papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu ing maging kekatang kapatawaran at pamikakasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, at ban apatawaran na la ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Dios ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawan na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, lalapit kami keka kambe ning kasalpantayanan ampong lugud, ban mu ne kapurian king kayapan mu at kilala king pamangailangan mi. Panigapu mi keka, ing pakiramdaman mu la ring panalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kekasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu sa reting ain a yampang mi, ibat mu rin karing grasya mu. Deti sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning banal mung grasya, pabanalan ding kasalukuyan ming pamibie-bie, at saupan da keng misadsad king tulang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo. King lugud na king taung makasalanan, birian nang migpakumbabang mibait king Birhen Maria. King pamilasa na king krus, linigtas na kami king kamatayan, at king pangasubli nang mebie pigkaluban na keng bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ikami ngan, ngaming magkanta. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. O Osana, Osana, king kakatas-katasan. O Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O Osana, Osana, king kakatas-katasan. O Osana, Osana. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, uling parati da kang kayabe king pamaglakbe mi king bie. Lalu na potang i Jesus, titipunan na kami kaniting altar ning lugud. Karin e bubuklat para kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan na man ing tinape antimo ing gewa na karing kayang disipulo. Uli nita, pagparalan pu mi, Ibpa, itubud me ing balu mung Espiritu babo da reting daun, at papaliarian mung akayabe mi ya ing mismung katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing anggang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. subli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa at kamatayan ning Anak mu, ing kayang maligayang pangasubling mebie at pamaitas banua. Kabang panayan ming pasibayu ing kayang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at dalise sakripisyu. Gawan na ke sang metung a alang anggang daun keka, at papalirian na keng mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, manang esposo, at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig keng mirenan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, sana ngeni ing pangabalik mi lub keka, pasulungan ing kapayapan ampong kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknan me kasalpantayan ampon lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Leo ka-14 a kekaming Papa, i Florentino ing kekang Arsobispo, ding sablang pari, diakono, at susuyu king kekang Iglesia. Ibpa, pakiramdaman mu sang mipnung pakalulu iting panalangin niting pamilyang pilunung marap keka, ikami kang sinimba. Karing kekang kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin mi masakit, ding atyu karing evacuation centers, ding magkakasakit kaniting panaun ning albug, at ding sablang meangu na bie. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit king lubus king bie alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya't sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, aleluya. Purihin ang Diyos. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. E na katamu mu tirung manalangin i Jesus, nune makiabiayan, makiugnayan king Ibpa a kekatamung Tatang, manalangin tang mipnung taimtim at lugud king Ibpa tang atsu banua. Ya ing lagyu mu, datang kekami ing lugud keti sulip anti banua. Ing kakanan king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ing panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ngening misasan metung tangan king kapayapan. Iting pamialintang Kristo, pagsandian a mangga kekatamu. Kapatad ning Ginu tang Jesucristo, sinut na katamu king kayang Ibpa, at petawaran ding kasalanan tamu. Mapalad tamu itamu sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya. Ginu. E ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku.